Abangke bike kechethat si aningkan do-olo. Abangke la ekeng thu keklem bike along ni ton na di ekeng thu keklem kam thelo. Mane, oh, pumani chutok eh. Oh, dana supe radang nu krep thukit na putherak su oile. Tame ajan tame nangle-chitlo. Si neli kopai lo, neli tame mo Terang sangho kipu asonsi neli kopai lo. La nangkeledun ke. Athema neli ta kevang chenglang. Laso ahavar ke. Pen kevang cheng setame itum mesen pen itum kechetong long apot tame akero piparpiklo. Neli kedamtang Lumbajong constituency, Diphu rongsopi pensi neli APHLC pen neliphan ticket nangpisi neli arjapdunlo. Pen kehai ta kehai, hadak to dam ta prang ta inut amonit nangpulo. Nangli si kehailo sar dak ke, Lumbajong ke. Tuliram Ronghang a-ongsar akleng abang ta keningje tanglo, Diphu ke Rajen Timung si kehai, Nilip ke Rajesh Tisso si kehai, hedi. Kechar julong ta, noka nahar tom tom manye dole. Bang le nangparembo ide seta hedi. Ke hala dak neli 16,000 sose a-vote si neli long-unlo. An long-unlo. Hadak keplang, kethi, kethek, kere, katuk kave minister do-an nangcherap-pak ta un-e. Di, neliphan ajo baji krehini an ticket ala nangka-declare un. DC pen neli batta hini neli kachebohong. DC aphan tame kachebohong hedi, batta hini. Puson lo jo. Ajat punon tame, ilitum labangso APHLC nangkeklang pen ajoksi nelitum arjapdun longlo. Pen pu nanglitum chinghon nai candidate, ex candidate tame, Tisso sangho aphan tame, di, nanglitum tame ning chethe pen vote joklo. Ilitum aphan ekejapon abangke inut kethekser, kere set abang. Ilitum asar J.I. Kathar, IAS retire alangli. IAS pulote India angkang angbong ke government a-service ke kangtui nai a-service lo lahelo. Kethen nai lo. Ti alangli ilitum aphan ejaponlo. APHLC amahang thekthe ako ke neli independent pensi aphrang Diphu pen arjapdunlo. Neli mathalo election thurlote tangka dolote choklo, so mathalo. Aphrang neli election thurlo. Bo la rong arong arong lo chetok damar po agreement dut, agreement dut to pule hedi. Anke ekdom tame thelo neli ta. Ningkan isi ra ni 18 neli campaign lok hadak. Ekdom urpachot dunlo. Dolil pen ekdom chetok chetok na. Hai, kape tovar nangvanpi, ring nangvanpi ko lang le. Ekdom tame thelo. Tangka kedam kuti isi ra lakh 18 damji. Ni arong arong ok phak ok achoi do do. To phak ok, ok achoi do do ok. Avut kelong ke suri kowe. Kerem par iprak. Ni, lason aja plan. Ta non APHLC pen abangke itum Sixth Schedule alamthe itum hero abangke ekdom itum si hai thudet. Tame bang bidi lang no ta sina parem bor-i. Lahelo, mo pen pulo, Teron asangho legal cell secretary pulo, Bharat chari aron alo along ketok do. Neli phrang jong Terang asangho ta thanlo. Indian Constitution pu hedi, Bharat Samvidhan pu he. La Schedule 12 do, Schedule 12 angbong pen throk angdeng alongsi ilitum aphan Sixth Schedule pen raithip nangji. Today, arju pen detha. Meeting suti det pen aphi nang meeting nung kopi alam lo. Kopi atum ne ho, kopi atum ne kethan. Pulote, alu de mati di. To pitong soi ne piat dun ho, kopi lo ne to hedi ho. Kejoi thekpik itum ne. Laso abong chehoman di ho. Unang lang eta ho. Labong ni lo chehoman di. De. Itum aphan hedi la Sixth Schedule he ho. Lake Sixth Schedule kitab lo. La Sixth Schedule pen itum aphan ingdeng throk pen six puke English pen lo, throk puke Karbi lo hedi. Throk aphansi six pu mati di. Lo charli atum chinilo. Hala Indian Constitution labang kita tha, tha kita. Lake hedi ho. Bharat kechariji aron alo lo. Ladak throk angdeng alongsi pulo, la Karbi Anglong NC Hills ta Mane la Sixth Schedule pensi latum aphan rai thip nangji. Kerai ithip nangji athe ke lahelo, hala Bongali atum, Bihari atum, Punjabi atum ke bang halatum ke aphrang pen ta building kangtui thektik thektik kove arong parphot parphot anan bang chikimenlo. Dei. Yang phong arong parphot parphot building si bang chikim aphrang pen ta. Ante laso inglong aso atum aphan kopi pen lo atum aphan kerai nangpo puke la Sixth Schedule pensi rai thip nangji. La kerai ithip athe ke lahelo, hala Punjabi atum, Bihari atum, Bongali atum jongsi gari hum throk chenamlo pulote, hadak Teron hem asor, Timung hem asor, Rongpi hem asor ta hum throk pachenam nang. Pu pensi laso alo pen itum aphan, laso aron pensi itum aphan nangrai dei. Anke hala Bongali Bihari atum pen pu chehoman chito, la bong le chehoman ason. Dei, chehoman chito. Amat kechok damde ke hedi. Itum asongja atum election apor ahut ilitum la vote kejok pen kapahai atum abang la Sixth Schedule ke lake kaporhi thekri kalilo, lake chelang damde. Anke rong dampo, pangneksoi, pangneksoi lam than dampo hedi, amat ke lam than thek-u la. Dei, wa lam than thek-u, laphan le pina, pu pe. Hala Teron hem nening na nangpu ti oi. Jahu, pharo phopho tho nangronji, pu pe. Avelo ke, a-line dobom ahut ta hedi ho. Uti nang ma phalo jo, uti hedi ho. Niki la phalo jo, la kali thu pha jo kram sa hem, ini nangpu jo la pha hu, hu pharo kethom hu, pu pe. Avelo ke. Lason pen loksi itum ningkan 70 itum mane ingmoi lut. Amat non itum atovar ta avedet. Dak kipu hedi angdengpi 20 along, paragraph 20 along pulo, lake tribal area, inglong aso atum alongri. Dei, alongle phelang lapen la longle arlo kedo arlong koila, tangti le long, ser rup le long ta lake inglong aso atum lo itum aphan lo. Amat laso alam abang ke ilitum, laso alam abang ke ilitum arat atum abang ke itum aphan kedamtang an vote kejok pen kepahai asongja pu atum abang itum aphan nangthan thekthedet. Amatsi ilitum duk nangdetlo, itum duk varetlo. Pen non J I Kathar alangli service pen retire det pen aphi aron alam itum aphan nangthanlo, anke la Sixth Schedule alam nangthanlo ho, anke dak angdengpi 20 along ke lake tribal area longle phelang kadokave ahemphu ta lake itum inglong aso atum pu itum ta ke ahok ma ahok hema pulo akitap chonamlo. Oh, ahok. Angdengpi 2, 7 along ke lake keche aso atum ke ladak ke council along vote ta nangjokdun longle, kethur ke lake sining pen longle atenglo, lake thur longle. Alam ahok dak. Laso Timung sahu ba ma kitap ke rong paher pahar paklang ai hedet ko ya lo mo. Dei. La neli siri chet do ho. Hala non le nanglitum kulat eh. Ladak kulat hum ni hum thom do mati di. Hala block along ta keche aso atum mo hepa ne ka lang atok nangchonam ite he. Mahang langrai ma keche mane vangjoi nam ne de. Bola paragraph 10 along ke hedi ho. Kulat kangpuji anta. Dei, latum ke aron ave. Kopi apotsi aron ave? La Sixth Schedule area pina kapo. Aphrang isi alo do, dei. Hala ke after sunrise, before sunset pu. Tar mane arni nangbarbe aphrang keche aso atum dak nanglut longle. Arni nangbar detlo pulote hedi, hala council a-gate do dobo. Non corona la council a-gate kedo ke hala Gorompani a-gate di. Hapu ta Parokhowa a-gate. Pu ta Nagaland border a-gate. Lason he. Hadaksi chonghong phrong ko. Anke latum he, keche aso atum nanglutji pulote. Hadaksi latum amen chetok nai. Hadak itum amonit dopo. Ko jabo, pupe he. Nam ki pupe he. Ajoy Chakraborty, Ajoy Chauhan, pusitame tok ko register lo. Ko jabo, pupe he. Nokoi piso kamo, pupe he. Ki kam, pupe he. তামোল কিনিব যাব pu hedi. বিড়ি নুলুব আগতে ঘূৰি আহিবি দেই pu. Army chilut le aphrang vang kararak tu. Lason tu. Non ke army chilut ya philam lo. Dak la Chokihola bang hala block along asopi biya ba pepele pepe tung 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 tung. Kan se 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 ma pu he. Di, ahok alam lo. Itum kachechinine pen apotlo, itum ke kedamtang an kachechinine pen pakan lore lo ladak. Apini jangham janghum dun ta di. Te hala apini kechi kechi-i atum he. Hala apini keding kechi-i pen achu kechi atum he. Chini do komatlo. Miya atum he. Di, halatum na pusi nanglut jamlo. Di, lahai alam, lahai aron alam itum asong ja atum hedi ho, porhi thekthedet apotlo. Ake non itum hedi, J I Kathar nangthanlo, nelitum kadokave atum anta hedi, Jamborong Chinghor Lunlam si itum arong arong, lahai kethan nam, hiri le hedi ho. Amei ke hala Bidya Sing Engleng MLA abang ke hedi, lapen hala Horen Sing Bey atum nangpu tu ke. APHLC ke aphu heno-et. Rong dampo Jamborong Chinghor Lunlam lo kitab pen than nam rete aphu heno-et tu. Lapu le aphu heno-et pulote. Di, master atum lo kethar rega atum ingchan keplang lo mande. Keplang ple ke di. Keplang ple. Hari lo kethan jongsi iphu heno-et pulote lake. Kopulo lake. Ake hala Rupsing Teron abang puthulo, di, Sixth Schedule pulote eso chingthi thedet nangji. Sixth Schedule pulote lang chingluledet nangji. Sixth Schedule pulote hedi, iri kong chi-edet nangji. Dak ke ketok kali ho lason ni. Inut amonit jongsi ningkan isi aso chingthi thethang ho kwan lo men thi dole. Aho alam lo. Inut amonit jongsi achu chingthi te ningkan pho tha rek ati ko ano ke ong pola so sarpimar abang. Ni, ingchan si nangtin thulo ri. Lahai kadokave ningje tap ningje phru pha jadi non MLA ho na ba. Tamane itum la-an ke pap hilang yo, tamane kamatha thekthe he. Lahelo. Lasi non itum APHLC pen kethan pon bomlo arong arong damsi. Lapu kalilo komarli, iphi chiru jongtot lo he, itum mokha ho, pu he. Kethan nam loklo. Ante kesung rap ke la election apor ahut. Election apor ahut te hedi dak ta leader klang tiki ke ho. Lam charjuje election apor ahut ke itum Karbi atum ke he. Ene apor ahut ke itum chingki sai, election apor ahut ke jok ko te chingki ke. Hau lason, jo, Teron het, pe long long ko bum bum ko bum. Lason ber. Lasi lake chokche itum, chelar nangji kamatha. Anke BJP atum ke hedi. BJP ke lake RSS pen. Anke RSS ke kopi ahormu lo, pulote jo, akitab jo. Netum J I Kathar netum aphan pulo hedi. La rong damlo te nangtum thanam tap thanam ri. Kitab kepon tu, chipurhi tu pu. Ama amastor masi netum strict pe ma. Kitab chinghor nangdunlo lasi. Yo, RSS akitab. Bang ada kachingvai joi tu. Ladak hedi ho. Scheduled Caste lapen Scheduled Tribes atum aphan ke hedi, kopilo. Ilitum aphan akeheno, keheno. A-BJP pun nangji pusi dak ketok do yo. Ne, yo, Scheduled Caste, Scheduled Tribes atum aphan ante, keso ahut tame, osomar kachopathe tame, asarpimar atum. Apok arlo kedo oso aphan akeheno a-BJP pun nangji pu. Imprint pi nangji. Anke la apok arlo kedo oso thipo, anke laso inglong aso atum a-percentage kompo pu. Mane amuluk ahongkha kompo pu. Anta BJP zindabad pu. Anke nangpok arlo kedo oso nangpathipo ba. Oh, la corona ahut kipi re ta lo kadi. Non itum vangbom hole he. Hala, Rengma arong ta hedi. Rengma arong ta, a-flag kacheta bari bari, chombo japli. Di? Uke bang girja hem hala te Christian bo. Girja hem ke bang me kai lo ke phi lo. Latum bang ke, nangpaphi nang pusi pajaplo lapu. Di, abinong en alam abang ke. Anke itum BJP aphan pu heri kedi. Anke BJP aphan kasolai ke RSS atum mati, ahet ke. Anke ladak ke, dak ke pu ke jodi. School along. School along. Ice cream jordun nangji, borop jordun nangji. Laso osomar atum borop lapen ice cream cholo pulote, latum memory power avelo to. Non kepurhi, non ketengne, non kethan, non ketengne. Lason cheplang det po osomar atum. Anke puke zindabad, zindabad. Ekdom hala truck kejangji set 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 kehang nun nun he. Amane ne sopo ta ingcham ajuprang nang pulo ameaning ni. Non ilitum abang ke ahok alam kethan, kitab alam kethan, lapu kalilo ti ho pu kethan hedi ho. Arju thek vangve ke di. Lasi ilitum adet ko pusi itum keme lang mati. Lasi non pen apara an abang ke ilitum APHLC aphan jongsi itum pehaihe pulote itum adet ke kirulo. Kirulo laga ahok alam lo. Lasi neli haladak development, development dolo, nanglitum net dolo pute neliphan nangtheklongji, neliphan ta ilitum APHLC atum aphan lapu Teron Sangho atum aphan nangtheklongji. Development pu BJP atum chipulo hedi. Development si kenangji pu he. Tu na development helang pu ke tovar na ave. Hala rengma atum ta development hela kibo mak le he. Amal je plek ke tardunlo. Ba agere han lagi pipo. Atovar nanglele. Si. Yo lason. Lasi hadak Diphu rongsopi nanglitum mathalo, Diphu ke ekdom klar chen lo pule. Kalilo, neli along nangdun. Matro la bus stand pen kilometer 2 arlo nangdun. Tovar an avelo, kijun alang an avelo na. Itum Kathe Bajong pu adim, itum meeting damle he. Kathe Bajong pu adim meeting damlo. Anke kilometer 5 adak anke gari pon unlo, non ason bikoklo. Bilo kilometer 4 adak ke lake gari pon un-e, ekeng nangsi kedam nangpo. Amat lang carton isi choponlo jo, hala plastic a-carton abang ta kali. Hala, kopune he, kagos a-carton do mati di. Halason abangsi ponlok lapu le he jo. Amat dambom dambom kilometer 2 an ke nelitum ekeng nangdam-etlo, tombom arve tovar chetong longlo ke pho delo. Anke la kadokave alang a-carton an lang cham amat chinghang phulo, abong chonsoilo ke. Eke nelitum abang 16 kedam, alang abong ta bong 16, amai ke la abang kui bong chetha amat, hala kilometer 2 ajak kedam thu ke, laso ke op pu ilim, pu ilim bak do, Diphu alongle ason, hon kachinir, inghan ke er mati, dang he halong ke, ha Kathe Bajong le ke. Non nanglitum ta la barikha apor lo pute along me along ke dang he le la. Ahoklo. Pu ilim, pu ilim do-i ke la along me along ke. Si, motor kekong long ke aphi la mo ajat ta kong longle de-i la. Mo ke bike kevang un la. Mo ajat ta kong longle de-i ke la. Amat hadak nelitum kele dam an ke hedi. La lang nangchijun laplo, anke hadak kele an ke ako lang kang-ik lo. Amat ke nelitum lang chohanglo rong asar he, lang nangpi-ik tha pule he. Lang ta ti sar, nelitum ke chihu-u pu de, bisa abang nangthan ke he. Ke ta choklo lang jun lang, ekdom lang-ik ong pu alam le he. Amat abang ekdom sar atum si kevang pusi hedi. Tray pen ekdom van pamelo. Sisa gilas si thinglor pen van le he. Amat ke alang ke chiholu. Ekdom gakhir sa ason lo. Bah lang chihu-u pu ni pu, chihu-u sa pu. Tapi chenglok dak an ni thom mat dolo pu. Oh pu. Koli juna. Bang ni chithe le pu le he, non ason ekdom meeting do de aphrang le yo. Alang jun long ke alang ta men thuha. Ulang men thuha pu pu. Koi ti sar alang ta men thuhi pu. Lang tu alang lok si tu jun nama chohu prok sonok thilo. Ni. Non anta ningkan 70 councillor ta pleng-etlo, Diphu rongsopi along anta chongho prok sonok kithi alang kejun nangbom la. Anta development. Ni. Dati aphi alam lo, helo, wi alam lo. Kubali na dengan nani ko pailo lang roi thepo ko nani nana dobor. Kali tedi. Ni. Oh, lata chihu bogi lang thelo ti. Anta development. Ni. Lasi ilitum hedi ho, ajat le chethan ta, keja atum jongsi thekthe pulote hedi, laso adet ke lake chingthur thelo. Lasi APHLC pen ke la Sixth Schedule. Itum mo pen la Tisso Sangho pulo, la komat ahem ne yo, ladak komat ahem ne hala bang. Ada ke? Ha? Tisso hem. Bang Tisso hem asor bang pai chingkai chenlo. Kopi pusi la Tisso hem asor atum bang pai kachingkai lo. La kachingkai-ik ke haladak kove arong do, han cho-e, limu arong do, theso arong do. Dak hanve kelut damjedetji aphanlo, rum api kelut damjedetji aphanlo, chainong ketet damjedetji aphansi bang pai kangkai. Lason thakthaksi ilitum la Sixth Schedule pen itum aphan nangkerai thip ke lake Keche kebe atum. Halatum dak nangkelut jam longledetji, beha bepa na nangkeklem lam jam longledetji aphansi Bangla pen nangkerai-ilo central government ke. Constitution itum aphan nangkepi-ilo. Amat non ke he. Constitution alam ta bang ke. Porhi duthe lang duthe. Inut arleng pini neliphan nangpulo he. Hotel along chetong lo. Ora jen ko. Neli men ke Rajen Timung ko. Ora jen ko. Pulo ko. Chonghoi si nangtum la Bihari Bongali aphan pu rere mati engine sose ma ko. Bo kili ta pulo. Itum Karbi atum iri kong ne kedak ran pisi. Hala bang Bongali Bihari ke bang ke ekdom ha aeroplane kepangjar thek atum masi kachonghon lo ne. Di herak ne ne. La ana longle kethe mati pado nangte mati engine sose ma pu di. Bo kili ta phi chirui ta lake. Dong hele carbolic sabun ne roi ta kak ke laso mane ke pando. Mane ngalo he. Sar pu bom ke di carbolic sabun ke lake ingnar pan la panglu asabun pu mati. Ya ai sar he. Oh. Halasi kepulo ke. Mikir okora, Naga letera, oka dokhola, di halaso a-poem he. Di ahut isi do pu ke laso kitab. De. Ahut isi do taho. Anke prosno vangpo taho de. Ataikoi pulo he, osomar atum tok nangpo jo. Prosno vangpo. Ataikoi okora jati kun. Pulote he di ho. Naga pulote lake zero lo kelong pu. Ataikoi okora jati hol Mikir pulote he. Wah, 10 nombor to kelong pu. Eke di. Ataikoi letera jati kun pulote he. Mikir pulote zero lo. Ataikoi letera jati Naga pulote 10 nombor lo to kelong hi. Bang Naga letera, bang lang chinglut dam ma ekdom dak la Kalidunia roi along langlut dam chui chui sabun men lang chinglut ma sapha. Bang Naga atum. Okora ke mati. Mikir okora 10 nombor bo tang itum lo. Di, miri misini, oka dokhola, Mikir okora Naga letera, pu ke. A-poem ta. Miri misini, oka dokhola, Mikir okora Naga letera. Ataikoi okora jati kun, pulote Mikir, 10 nombor. Kelong lo. Anke non kelang dam lo na. Okora komantu ahut lo, la vote kejok ahut. Tisso Sangho pini dak vanglo ke ho. Itum APHLC aphan chepahai vek nang te ho, pulote. A-line kedo vote kejok, po po ahut Kramsa hem ne vang amat. Pharo kethom nang teka amat langlang tha. Ja. La ana ni ke Sixth Schedule longlo kepangta. Hala vote kejok, po kele, po kele pulo pharo kethom bangkep che amat. Ya. Khotom nge. Sixth Schedule ya avelo khotom. Iphi chirui karko ano nge. Ningkan pho ta sung thang ke. Di lason lok lagi. Lasi ilitum hedi ho. La vote kejok hedi ho. Lake nangli do-an ajakong kachipilo lagi. Lasi la matha damte meaning. Ini, ini le la vote kejok kali ilitum. Leaders kangvai kali. Leaders kangvai ke thekser, esa peklem na, ko aphansi lake kangvai lo. Lahelo. Lasi election apor ahut lote he. Haladak nelitum ilong a-PS along hedi ho. Kipu ta ho. Sama son thei te rum tok prong le he, vote jok damde aphrang. Ho, apunaloke ahise, apu ta ho, ahise, pu le he. Chakma atum halo. Ja, ja, ja. Vote di pelai, ahok dei. Ekdom sari di hoi gol, pu ta ho. Kintu, hala Congress aphan le vote pinoi, pu ta ho. Tok, pu ta ho. Ki dibo, pu ta ho, latum he. Sari di hoi gol, pu ta ho. Ama hedi, vote jok dam le hedi, Congress aphan si pile he. Sa nangthik ke lo poisa pam niki pu le he. Sa ke-er ek lakh, chini yok je, guti ke-ubi pum dong ke. Hey. Sa ke-er pen guti pum si vote nang ningkan. Ho, chipi dudun delo lagi. Ni. Non ason itum Sixth Schedule aron ateng me, itum kachethan ateng jongsi di. Nelitum aphan nangpaklem long ma. Chukidamtang election jongsi nelitum kehai ma. Nelitum non an ke keche aso amen ingthan tep pon itum. Ahok lo ke. Athe nelitum High Court pen case kehai tanglo ke di. High Court pen pulo keche aso amen ingthan non pulo ke di. Bang non Tuliram Ronghang atum ingthan haihedet ke. Ilitum ke lake ingthan et tu. Ante keche aso sakuri. Anta cancel lapu nelitum ingthan-etpo. Nephan inut amonit nangpulo he. Konatsi hai ma konatsi nanglam cholo puti. Nephan nangpu he. Thang ma nangtum ta thekthelo. Kopusi nangtum kehaipo pu. Nangpangni langlang tha. Ha. Nangpangni langlang tha. Thek ma thekthe ma he. Di. Keche asar suri kangthan nephan joipi. Netum sar pen chingvai-etlo ke. JI sar pen. Aphrangsi ke itum kopilo keklem nangji. Keche aso mem anke itum kangthanji ajakong ke High Court pen itum nangchedon un-elo ke di, order che-odonglo ke di. Voter list pen amen ingthan lapu keche aso atum an. Dei. Ake ajat ke chohang ita voter list ke nangkok punon ke. Voter ID ke di. Kali ma kalang? Anke la voter ID ingthan-etlo te hedi ho. Itum kejoklo pu la nangli chematha do. Number hini abang ke itum longle arot. Do. Land Laws of Assam. Itum aphrang pen itum alongle aron do hala 853 aningkan itum chevarphitlo. Halaso longle aron chevarphit pen amat la 1886 Assam Land Revenue Regulation Act pu aron en un rong. Itum kechok amde ke lahelo. Anke longle aron abang ke itum hala aphrang itum 853 alongle aron si itum che-en thupo mati. Anke laso ke longle aposta ta longlelo athema dak Sixth Schedule paragraph 20 along pulo lake tribal area. Anke laso ke longle en longledetji. Di anke longle apatta ta cancel-etlo ko. Itum osomar atum ke ha Bangalore, Chennai, ha Madras, ha Delhi chongdam dam-etlo. Hadak keso cholonglok pen chidamlok adet buti anta abang arpu manda van longle kechi arpu manda. Achor osomar atum kethek longle. Anke kopilo itum keklem nangpo ke. La keche aso atum aphan an sakori ke cancel ke. Tisso sangho, Teron sangho, itum asar J.I. Kathar kapto itum chingvaipo ke. Sakori ingthan ating lo itum osomar atum. Ha jo. Nokoi Tisso rong adu ulo jo. Sarpimar atum sakori kelong angve. Sarmar atum sakori kelong angve, risomar atum do ulo jo. Di isi alam lo he. Anke netum notice pipo de. Council pen netum notice pipo. Netum jongsi chari long asonte. Chokomar keklem atum, sakori keklem atum nangtum chiklo ijon angbong pen nangtum document nang submit nangji pupo. Dei. Nangtum documents nang submit nangji. Jongsi nang submit thekthe, chiklo ijon angbong nang submit thekthe pulote nangtum adormaha jangji pu nangpuji. He. Dak lo gap khamen chedan bong laso. Anke hedi. Kopipi a-documents lo kehang nangpo. Number one, voter ID card. Ye voter ID card ke mentuni ta ingthan-etlo. Nangkeso pu la. Itu mur voter ID pupe. Voter list-ot nam ase na nai pupe, pacheck pupe. Nam nai pupe. Ye apunar nam nai pule pupe. Chinilo si keklem ke itum ta di. Itu nam nai pule. Apuni hini korokson pupe he. Anke number hini abang ke, as per Sixth Schedule aron ateng pen, paragraph 20 ateng pen ke, hala itum ako hangthupo document, tribe certificate. Anke DC office ke hedi, DC office ke nangli ladak Bokajan civil SDO office along setame nangli thu inghang dak tame Bongali akereng sap, Bihari akevai sap atum ke lake tribe certificate ke longhur he longji. Ahok alam lagi. Long masi longlelo lagi. Tribe certificate komat atum lake longpo, inglong aso atum masi longtotpo ke. Anke a-master nangkeklem ke dak Borlangso, Sarihuti, ha Chokihola lo, di, dopik ke mati lo kethan abang, keche aso atum. Chehelat bomlo. Chehelat bom, dormaha jangje tanglo ke. Itum ichinilo, ne la dormaha jangjelo. Itum amonit atum aphan an sakori papleng nangpo. Anke latum hur chudunji, case ta nangpiji. Itum case kachedam ya jakong do. Latum Sixth Schedule area koson latum sakori nangkelong muni. আগত আপোনালোকে কাৰ লগত কিনিছিলে চাকৰি দিব? EM amen chiphurpo ke. Pobitro Rongpi pu amen nangklangpo. Komane Omor Tisso amen nangklangpo. Tuliram Ronghang amen nangklangpo ke. Athe Sixth Schedule aron ateng me keche aso atum aphan sakori pilongle, pikertang. Dei, koson lo sakori latum kelonglo. Nangli election tek hedi ho. BJP along cherapdunpo bo. Ekdom o tepo, o ong, o ni, o mehai, o punu pupe he. Chepidukdunpo. Election haidetpo neta sakuri longpo bo EM lo. Anke sakuri kehang aphan di, vo alo pontan bo jo. Aja sa ponpi mo he itum ke. Di. Vo ang alo le ponpi lok ra hala hini nahok pe. Jo. Hala dak nangli osa he, matric ke pass detlo, pacharli ta mo avelo ti jo, lasi hala interview kepidun-etlo ho block along, lasi nanglangpidun tha jo. Election ta nangchepaduklo pachoklo, mathari na kupe he. Avo ang alo chothat-etlo ajo. Hi men chotun-et tu-etlo, hojom-etlo. Laso nangli sopo asakuri kehang asakuri thotsi, hala komane achohan mang nanghang puke. এই নহয় ছাৰ, নমস্কাৰ ছাৰ, নমস্কাৰ pupe he. এইটো আপোনাৰ ভতিজাটো এই ব্লকত চাকৰি, এই অলপ হেৰি কৰি আছে, এইটো অলপ চাই দিয়কচোন কয়। ছাৰ, মই বেছি আনিব নোৱাৰোঁ, 5 লাখ দিম pupe he. Vo ang alo tengne-etlo ji. Hala lakh pho anu arlo arjulong-etlo ke. Di, 5 lakh man ready কৰিছোঁ pupe he di. Avelo ke, la Sixth Schedule la tengne-etlo ke. Dak Sixth Schedule la purhi hedet mati. Lason lok pensi nangplengsetlo ladak sakuri nangkeklem. Lakh 5, lakh 6, lakh 8 aphan an. Anke itum amonit atum konat along ke keduk detpo. Latum ke dak nangklem kertanglo. Kertang seta hala lakh 5, lakh 8 pen ajoksi klem nangrelo ladak. Lahelo. Lasi neli nangchudingri tekang abang ke lahelo. Election apor ahut mo nelitum nangvang un-e tahai di sami. Tame ning chibinon, ephong an ke itum APHLC aphan nanglitum nangrapdun nangji. Epei kachingkaiji aphan. Hajar kota kali. Epei kachingkai sena. Chok ma? Chok ma? Mane mana to ke. Chok ma chok si ma ho. Chok kali. Ma. Timung sa hala than tam ma. Hala Chakraborty aphan lok hai hang longledet pule kutong do ma. Ave bodi. Chakraborty lo. Lam than bali nam thik tan kok lo. Kardom.